Saya sudah lapor, tapi kenapa belum ada tindakan? Karena Ombudsman memang bukan lembaga penegak hukum. Ombudsman adalah lembaga negara independen yang mengawasi penyelenggaraan pelayanan publik. Ketika ditemukan dugaan maladministrasi, Ombudsman dapat melakukan pemeriksaan dan memberikan rekomendasi untuk memperbaiki pelayanan serta memulihkan hak masyarakat. Ombudsman juga dapat memberikan saran kepada pemerintah maupun DPR untuk menyempurnakan atau mengubah peraturan perundang-undangan agar maladministrasi tidak terus berulang. Inilah kenapa rekam jejak pengawasan Ombudsman bidang ekonomi juga menyentuh perbaikan regulasi. Ada 6 regulasi pupuk subsidi, 5 regulasi subsektor pangan, dan 2 regulasi perunggasan serta peternakan yang didorong untuk diperbaiki. Kalau satu kasus yang selesai, masalahnya bisa muncul lagi di tempat lain. Tapi kalau sistemnya diperbaiki, manfaatnya bisa dirasakan jauh lebih banyak masyarakat. Kekuatan Ombudsman bukan menghukum seperti aparat penegak hukum. Kekuatan utamanya adalah memastikan pelayanan publik diperbaiki dan hak masyarakat dipulihkan.